Mā wai ā tātou kōrero e tuku? Mā wai ō pūrākau e kōrero? Mai anō, mai anō, he kōrero tuku iho ngā pūrākau i tēnā reanga ki tēnā. He kōrero whai mana, mō te ao, mō tātou, mō te tangata. Hei ara ki te kāinga. Hei ara uruao. Ngā mahi anamata. Me ngā mahi onamata. He kōrero tāukiuki tē taea te karo. He whenua taurikura e kore e ngaro. E hāpai nei i ngā moemoeā. E whakaara ana i ngā toa o tēnei ao. He mana tō te kaikōrero ki te whakaahua i te ao nei me te haerenga kei mua i a tātou. Mā wai ō pūrākau e kōrero? Mā wai ā tātou kōrero e tuku?